Зуда ялийна сайна, иза дист цӀа связи ваьлла ма вац. ДӀаяхара. Хьоьга кхин йогӀур яц цундела. Со Дала Ӏалашвелла 2 май. Дина Бадинана буьстикер, математик тӀера. Дена Ӏалашвелла Мадина Бадинана. Андо, Дала декъал войла, Дала дукха войла. Да, да, дукха войла. Хьан маса шо кхаьчна? 15 шо кхаьчна. 15 кхаьчна? Ай, Дала Ӏалашде, дегӀ. Тажиру Исун хан йиллина сан, 100 шо кхаьчна, день рождения долуш дӀайолуш. Ишша дисна хӀинца. А? Мисс, мисс, брат, давай, садись, давай, садись. После 5 минут обжарки добавляем рис, специи и заливаем это всё вот. Ай! Хаба. Хаба. Чё, кто здесь ходит, блядь? Муха ду шу, моз дукха ду бахьа дац. Амма вайн нана дӀаяхна. ХӀинца хьо вообще спокойно Ӏаш ву, хьо вуй? Представить, да, со вообще кхин тайпа Ӏаш ву, а? Ма хаза юкъа, ай, вай, хьай, деш юкъа. Ма я гӀов. ГӀов ма я. Ма я гӀов. Кхин тӀех ма вала. ГӀовгӀа, ца йиш со Ӏалур вац, хьо дуьнен чу хабар дуьйцуш, сайн наӀарг деш ваха лаьа ву со. Кхетарий, снимать. ДӀасаца хьайн бат. Снимать тен иш ва? ДӀасаца хьайн бат. Ца саца йо сан, со иштта хабар дийцалуш, да, кхоьллина адам ма ду со. ДӀасаца хьайн бат. А чё хохочем? Я должен сказать, что этот процесс, чтобы вы понимали, длится уже 4 года. И с вами, Алена, общался не один журналист. Их было много, пытались как-то получить информацию, раскрыть, распутать эту историю. А тенга вара вала шу? ХӀун де шу? Ла, ахьа муха ло де? Со тезетар долуш, некъ лоцуш ву. Тхо цуьнца ма дац, дӀавала, дурак. Хьо хьовда ву. Ас со реза мел воцчун вац те, иштта хьа а лаьцна ас. Иштта, как говорю. Любойчун бен дӀа а вац. ХӀара сан противник вуй, цуьнан ворта ю-кх. Иштта сан ворта хьа а лаьцна. ХӀокху хьа а лаьцна. Иштта. Иштта. عن رجال لهم زوجة واحدة, цхьа зуда йолуш болчу нехан хьокъехь хӀун эр дара аьлла, цо элира боху: أولئك أموات, белла бу уьш. Белла бу уьш, яам юу цара, мала молу цара, сама доӀу цара, делахь белла нах бу уьш, цхьана хӀуманна пайде бац. أولئك أموات, цуьнан зудчун голос тӀе вовзахь хир ду хьуна цуьнан. Здрасте. Подсказать что-то, нет? А, сфоткать? Да давайте, чтобы это сразу. Не проблема. Спасибо. Я думал, со мной. Я хотел рядом с тобой. Эй, эй, машин келтир, былай карап, мына Димаш па? Басқа не үшін қашып отыр, жынды ма? Come on, baby. Come on.